Calentamos el aceite de oliva en una sartén y agregamos la cebolla y la calabaza. Lo rehogamos unos minutos a fuego suave y añadimos la carne picada. Lo cocinamos unos minutos hasta que la carne esté dorada. Sazonamos con sal y pimienta, incorporamos la salsa de tomate y espolvoreamos el tomillo. Mezclamos bien y dejamos enfriar. Ponemos una porción de relleno en el centro de cada oblea y la cerramos formando un saquito. Los colocamos sobre una fuente cubierta con papel vegetal. Los pintamos con huevo batido y los introducimos en el horno, previamente calentado a 200 grados. Los horneamos durante 15 minutos. Y ya están dorados y listos para servir.